Sakbay nga rugyanan tayo iti servisyo tayo iti nga bigat, dawatek man nga tumakder tayo, takantain tayo ti lupang hinirang, kas panangrambak tayo iti aldaw ti panakawaya-waya ti nasyon tayo nga Pilipinas. Madaydayaw ti Apo iti dayto nga aldaw. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, kadagiti agat attendar ti online service, kat dawatek man nga i-download tayo, iti liturgy tayo, tapno anyaman nga technical difficulty nga mapasamak, kat adda ti pangibasaran tayo, ti ornos tintay panagdaydayo ita nga bigat. Sungbatan naka kuma iti Apo, ti aldaw ti riribo. Sa lakniban nakakuma, ti Diyos ni Jacob. Mangyeg kuma iti tulong ken ka manipod bantay sayon, ited na ti saranay na. Malagip na kuma dagiti amin, adaton mo, kat maragsakan iti amin, amapuaram iti singkot mo. Patgan na kuma iti tarigagay mo, Ket pagbaligyan na iti amin, napanggit mo. Jesus kundas kanya, biar aku keniksa, ignorasi suliulia kenwan ngajak matna, doa dapat lading kita, isut mamaragsakannya, doa dalam dingin upang rangwena. Ni Jesus kundas kanya, Isu dinapayan, di
ket wanarag ragsak kudi matupad. Ni Jesus kumdas kanya, isut pagtalgedak, kelisut niya pagpanawan, isut no kanya. Isut surut dekapudno, isisulat italekku, alawan ke rabi jak sinahan. Ni Jesus kumdas kanya, awain sa bulik. Ni Jesus si pangyawatan, pusok ken paraman. Obiak kuti maparagsa, kabuken Jesus na aya. Isut talna ragsak rakup ken pigsat. Agararag tayo. Apo mi nga Diyos nga gubwayan ti bendisyon ken ayat, adtoy kami o Apo nga mangikan kanta ken mangidaydayaw Apo tinasantuan nga nagan mo. Agyaman kami tanadanon manen daytoy nga aldaw ti panaginana ken nasingsingayan Apo nga aldaw para ken ka. Ita nga bigat dawaten mi Apo ti Santo Espiritu nga mangikadda kada kami bayat ti serbisyo mi. Dawatek nga dalusam iti puspuso mi tapno iti sasaum ket makipagbiag kada kami. Bendisyonam ti anak mo nga paset ti daytoy nga serbisyo ket sika kumaapo iti maydaydayaw iti aramid mi ita nga bigat. Pakawanen na kami kadigiti basbasol mi ket dagitoy Apo ti dawat ken kararag mi tinapateg anagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Kakabsat, palagipan na tayo ti paltiing ket kunana, daytoy ti jakayat ken ka, saan akon nga ay ayaten akas ididamo. Laglagipem ti kasasaad mo idi sakbay ti panakatnag mo. Agbabawi ken agbiag ka akas idi nangrugi ka ang nagkristyano. Tano saan ka nga agbabawi, umay kunto ikaten ti pagsilawan iti nakaisaadan na. Aramaten tayo nga rod daytoy akanito iti naulimik apan nagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ketno addaman kabailan yung agparintumeng kabayatan ten tayo panagkumkumpisar. Aramaten nyo nagitan ni pagparintumengan dita sangwanan ti tugtugaw yo. Tapno ni ti kasta dawaten tayo ken Apo, iti pakaikaryan tayo, iti imatang na. Kabayatan daytoy, iti nalinnaay nga panagtuktukar, daytoy nga organista tayo. Aramatin tayo, daytoy nga kanito, itin tayo panagkonfesar.
Agkararag tayo. O Diyos, sika akabadang kentaklin mi. Umararaw kami ken ka ita. Awan pa kay kariyan mi iti sangwanam gapu ta adu unay dagiti paglablabsingan mi. Manakabali na Diyos ken Jesucristo amang isalakan. Pudno unay nga agbababawi kami. Kaasyan na kami. Pakawanin na kami kadagiti nalalabi sa basbasol mi. Kinipalubos mong nga iti masakbayan agserbi kami ken ayaten da kakuma iti napabaro a panagbiag isu a may paay adayaw ken gloria itinagan mo babaen ken Kristo Jesus nga isut apo ken manugbot mi. Amen. Naimbag ngagsapa ken naragsak nga bigat tayo amin kakabsat. Kaslamat kanya. Ayun, day tama na dasim mong ba tagyaman kami apo. Amuyo uray mampay kastoy ti kasasaad tayo kakabsat ket daytoy nga gimong. Ket ti parparangarang na lang wenno ipakpakita no kasano iti panagayat dagiti Ilocano itin tayo panagigimong. Deta ti kinapudno na, deta ti mariknak. Tano amirisin tayo kakabsati din na minsan nga Domingo, nukas pangaregan, jakbet nga ipalpalangguad. No iti muna nga serbisyo ket adda innim wenno waluda. Kenya tayo ket addan samot 70. Kasi ti kaado tayo, idi na misa nga Domingo. Isu nga sakbay iti amin, iti panangkablaaw tayo, nang nangro na dagiti ni agapot de par na ti amyanan, ti Alcala. Adda pamilya to nga namamu tayo, mabalinda ka di nga tumakder kakabsat. Dagita agapot ti Cagayan, palakpakan tayo man namin isu na ken agyaman kami apo ket sapay kumata ni Apo Dios iti mangiparik na kada kayo gatin tayo panagmaymay sa kas gimong ti Ilocano ket marik nayon to iti kinapudno ken ti ayat na agyaman kami. Kastamet kakabsat nga dapay namamok tatay nga nabayagan kano nga saan nga nakigimong panawen pay di babae nga pastor kunada kano kunanay tatay. Agga po iti baler ni tatang, mabaling ka din nga tumakder. Ayan, agyaman kami apo, kan titunggal maysa, nga adda ditoy, nga kadwa tayo, kat palakpakan tayo nga roday, iti tunggal maysa kada kayo. Ket no kasano kakabsat, itiin tayo, panangiyam-am mo, kada kayo, tada ito'y nga bulan, iti Hunyo, ket may nga bulan ngayam amu tayo daytoy baro nga diakonisa isu ti panagtutungtungan mita saan amin nga umay makigimong ket kada Domingo adda dagiti barbaro. Isu nga na maawatan ti Ilocano, pwede po ba nga ating pong hingin ng presensya ng ating diakonisa na minsan pa'y pupunta sa unahan? Ayan, magmarcha. Yung marcha nga po na magandang marcha. Ayan. Iyan ang ating diakonesang bago.
Para sa ating kalaman mga kapatid, ang ating diakonesa, ng pangalan niya ay si Diakonesa Rona Kapuli, na from St. Paul United Methodist Church dito lang sa Tondo, isangwanan iti Mary Johnston. Tano, kitkitaan tayo katisona kat napintas, ngimbalasang pay lang. Ayan, bagay ni, no? Adda kayat yung iar-arit kanya, nakimabalil na tamo. Agyaman kami kapsat, si Rona, siya po ang ating makakasama sa buong taon na naman ito. Salamat po kapatid na Rona. Palakpakan po natin, iyan ang mga Ilocano congregation nagmamahal sa mga manggagawa. Thank you. Ayan. Kaya kastamat no kasano tayo kakabsat nga hintay kablaawan titunggal maysa nga adda kadat tayo ditoy ket kayat tayo mat nga kablaawan dagiti kakabsat nga awan kadat tayo no deket adda iti pagtainganda tadda pala nga amakda nga umay makipulpulapol kadat tayo pudno launay data nang runa iti kastoy nga panawon kakabsat isu nga adu pala ang ti agam amak nga umay makipulapol kadat tayo iso nga iti daytoy nga kanito makipagmaymaysada babaen iti kaaddada iti pagtainganda. Ket no kasano iti panangkablaw tayo kadagiti adatoy tinaragsak ken embag nga bigat kastoy met iti kablaaw mi kada kayo kakabsat. Ket sapay kumatay tultuloyo no mampay awang kayo kada kami ngem iti karkararagyo ken kadagiti sagsagot yo. Ayan. Ket makipagmaymaysa kayo day tatinamnamaen me. Ken kastamot dagiti adayo wenno adda sa bali nga nasyon. Ket ammo tayo kakabsat nga iti makitak iti Domingo ket adda nasurok nga 1,000 nga viewers tayo. 1,000 nasurok ngagbuy-buya kada tayo wenno makipagmaymaysa kada tayo. Iti daytoy kastoy nga aramid. Isu nga si kayo kakabsat mi, itinagan, iti sentral ken daytoy nga timpuyog. Ket kablaawan da kayo mat amamin dita. No mampay adayo kayo, ngem kaslate lang aga-asideg, gapo iti parabor ni Apo, ken iti kaadda na kada tayo. Ken kayat kumat nga kakabsat nga kablaawan tayo, dagiti kakabsat nga kasangay iti daytoy nga Domingo ken kastamet dagiti ni dimanon iti naysingsingayan nga aldaw iti kalaysada no mampay diakon nga may samaysaen nga iba sa isuda ngem babaen iti screen tayo rayan paki flash nga sa screen yung ating pong mga birthday celebrators iti daytoy nga Domingo dagitoy kakabsat dagiti ni Simmangbay iti panagkasangay da ken kastamet panakadanon iti aldaw iti kalaysada itinagan iti Central United Methodist Church ken iti daytoy agimong iti timpuyog iti Ilocano nang runa babaen itinagan ti manakabalin nga apo tayo nga Jesucristo nga isumanen tinangipaay iti baro nga biyag, baro nga tawen nga isumanen iting kay nga dalyasaten. Ket daw-dawaten mi nga rod, iti kaadana kada kayo, tapnon iparik na iti parabur ken asina. Dayta ti kararag mi kada kayo, ken kablaawan da kayo, iti narambak, ken naragsak, nga panagkasangay ken aldaw iti kalaysayo. Ti may kadua nga kayat ko nga ipakaammo kada kayo kakabsat inton umay a Domingo. Nang nangruna kada kayo nga ama ket intay tumanen rambakan iti naysingsingayan nga aldaw para kada tayo. Kada may sanak met sadyay. Isong etapa laeng ket kayat ko nga pakaammo kada kayo kakabsat wenno ipalagip nga mangipasa kayo man dagiti ladladawan nyo. Dagiti ladladawan nyo bata nga idi amma kayo na hampay nga dagiti ladawan idi agtutubo kayo tagwapo kayo launay idi.
Itata mas gwapo kayo, iso nga, dagiti ladawan nyo, ita nga, amma kayon. Tapno iti kasta, itintayo pa ng rambak, iti naisingsingayan nga aldaw, dagiti amma, kit ma-flash to, ito screen, dagita ni nagugwapo nga itsura yo, wenulad-ladawan nyo. Iso nga, sapulin nyo lang, iti weno masilikay lang kiniriya, iso nanto ti mangalan to, dagita ni mangkolek, dagita ni ladladawan nyo, wenno sapulin nyo, iti ni account ni Pastor Molina, ipasa yun tulad ta kenyanan, tasyak tot mangipasan to umat, iti masiknan. Yan. Kani Amor Molina. Yan lang. Makita nyo yung Facebook, mabalin. Nalalis tula nga makita. Ken intuno umay nga Sabado kakabsat. Dahil iti maudi nga kahit ko nga ipakaamo ka na kayo, isunto, adanto mabuangay nga umuna nga panagtutungtong, panagmi-meeting, iti konseho, iti daytoy nga iglesia tayo. Ket amok nga si kayo, ket adda dagiti opisyales nga membro, iti council. Ket no kasano tayo itong agtutungtong kakabsat, ket kayo kahit mintumat nga isuntumat pa kay presenta dagiti anya mga programa nga mabalin nga aprubahan ken kastamet dagiti budget na. Iso nga budget program ken budget day tanto tinauneg nga pagtutungtungan tayo intun Domingo tapnon iti kasta maaprubahan taddanto arami din tayo manen iti maysa nga tawen. Daytoy iti kayat ko lang may pakamo ka na kayo kakabsat ket sapay kuma ta makipagmaymay sa tayo no kasanon to nga rumang ay iti pamati iti iglesia tayo. Dagitoy laeng ti kayat ko nga ipakaamo kada kayo. Agtultuloy tayo. Kita ti panakaibasa ti Ebanghelyo. Ket basaik kada tayo iti epistola tayo ita nga bigat. Ang masarakan iti may kadwa a Korinto, Kapitulo 5, versikulo 6, aging ganat 10. Kat sa tayo umalativ iti versikulo 14 hanggang 16. Akasto iti kunana. Isut gapuna akanayon a natalged kami, amumi abayat ti panagtaeng mi iti daytoy abagi, adayo kami iti Apo. Tamaidalan kami babaen iti pamati, saan a babaen iti banag a makita. Natalged kam unay kat adayo akay kayat mi ti pumanaw iti balay mi, tapno makipagnaed kami iti Apo. Nupay kasta, uray agtaeng kami iti biag ditoy, wenno iti sabali a biag, ikagumaan mi ti panakaiayon na. Tamasapol a dumatagtay amin iti pangukuman ni Kristo, tapno awaten tayo ti rumbeng nga agpaay kada tayo, sigun ti inaramid tayo, na imbagman wenno dakes, bayat iti panagbiag tayo. Iturayan na kami iti ayat ni Kristo, tamabigbig mi anatay ti maysa a tao, nga agpaay iti amin, kayat naasawen na iraman ti amin at tao, ti ipapatay ni Kristo. Wen, natay gapo iti amin na tao, tapno dagiti si bibiyag, lida agbiagen para iti bukod da apagimbagan, no diket para kenkwana anatay ken napagungar gapo kadakwada. Ngarod, di mi bigbigen nen ti siya sinuman, babaen iti pagrukudan ti tao. Uray no binigbigmi idi ni Kristo, babaen ti daytoy a pagrukudan. Di mi aramiden itan. Daw-dawate kitin tayo panagtakder kakabsat. Iti panakaibasa, iti Ebanghelyo ni Apo tayo ng Jesucristo kat masarakan iti surat ni San Marcos. Iti may kaupat a kapitulo, manipod iti may ka-20 ket 6 bersikulo, aging gana ti 30 ket 4 akastoy iti kunkunana. Intuloy ni Jesus tinagsao, kastoy ti kayarigan ti pagarian ti Dios. Adda tao nga agporwak kadagiti bukal iti talon na. Naturog iti rabii, kitag trabaho iti aldaw, kabayatan na agtubo nagiti bukal ket dumakkelda. Ngem di ammo tinagmula no kasano iti rurusing ken idadakkelda. Ti dagamet laeng iti mangpadakkel
ken mangpabunga kadagiti mula. Agparang nga umuna iti bulong sumaruno ti dawa, ket kamaudyanan na mamsek ti dawa. No matangkenanan dagiti dawa rugyanan ti aggapas tadimtengen iti panagapit. Nagsaludsod ni Jesus, anya ti pangayarigan tayo iti pagarian iti Dios. Anya ti pangarig ti pangilawlawagan tayo iti daytoy. Mayarig iti bukal ti mustasa kababasitan na bukal ditoy lubong, basitusit, abukal ngemno maimula dumakkel, ket agbalin kakadadakkelang kadagiti amin nga mulmula. Agsanga iti dadakkel, ang mabalin na pagumukan dagiti tumatayab. Babaen dagiti kakastoy a pangarig, ingkas kasaba ni Jesus iti mensahe na kadagiti tattao, kas iti kabaelanda nga umawat. Saan nga agsao iti kadakwada no di na aramaten o di na aramaten dagiti pangarig. Ngem no isudala ang kadagiti adalan na ilawlawag na amin kadakwada. Dagitoy iti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen. Kas manang tegunya
Agyaman tayo launay, iti dayta nga nakapinpintas asa niweng iti kanta nga isu timpaay dagitoy nga koro tayo. Dayta iti indaton tayo agawn iti Domingo, abarbaro agawn dagitoy nga kakabsat tayo. Ket babaan iti parabor ni Apo, dagiti nagidonar, itatapaylaan ket pagyamanan mi launay. Ken dayta nga kanta ket malagip ko iti Domingo ket in record data. Adda dagiti panagtutungtungan da nga every other Sunday ag live da. Isu nga itatta, iti Domingo live itatta ket recording, into numay nga Domingo live to manen. Isu nga no kayat yun to nga makatkita kakabsat iti personal dagitoy nga kakabsat nga isuda nga nangipaay iti kanta tayo. Ket umay kayon tumanen inton Domingo. Ngindi yu ammo tagayam iti maysa kadakwa dakit kaabayo. Talyawin nyo man ta kaabayo. Ayan. Ay ayaten ka ni Apo ken kastamet kanyak. Deta ti bagayo tapnon ti kasta. Iti kahit nga asawan, God loves you and so do I. Dayta ti ayat iti tunggal maysa. Agkararag tayo. Bueno, Apo, pudno launay ti ayat mo. Saan mi man o Apo nga may aspeng ti bagbagi mi tapud no launay ang managbasol kami. Ngem gapo iti ayat parabor ken dungom. Impaduyak-yak mo babaan iti bugbugtong nga anak mo. Isungad da kami ditoy manen ti sangwanam tapno idaton mi ken ka o Apo. Daytoy nga aramid iting kami panagdaydayaw. Ket sapay kuma. Tanyaman dagiti ni kayat mo nga maisawang tapnon iti kasta. Iti biyag mi ken iti pamati mi ket dantupay nga lumagda wenno rumangay. Ket lukatam nga rodo Apo dagiti puspuso mi aramatem daytoy nga abuyot mo itinagan ni Jesus. Amen. Ti pangarig dagiti babasit. Malagip ko launay kakabsat di elementarya, di mangrugi na kag-eskwela. Kung naibagak datuwing kada kayo. Tayo di nga panawin na deket agkurkurang iti pupils wenno dagiti ag-eskwela kadagiti eskwelaan. Nang nangruna iti lugar dagiti barbaryo idi panawen. Isu nga damay sa nga teacher, dahil nga teacher ket nagkita kami after 48 years. Imay ditoy. Imay ditoy. Nga kuna dahil nga teacher, that name is so very popular to me. Sabi niya, after 48 years, that Amor Molina is very popular to me. Sabi niya, sino kayo ka di ma'am? Kunak, kisyak ni Corazon. Ganito. Retiro na kun, ng mga adanak niya kwa, Amerika, nagawid aklaang. Kisyak day takun kunam. Siyak day takun kunam ma'am, nga very popular, siyak day ta. Makasangot man, dahil nga bakit? Ngem gapo te panaglikod na kung magsangot ka dimukot gayam. Mayat. Maminsan pengagpuligos ka kunak, tasakbay nga dumukot ka manan. Mayat si kayo. Dahil nga teacher ide, agsapsapol iti estudyante, gaw ati man talapayag mo, kung kunana kanyak ide. Idi magawaat ko ni mabaling kang ag-eskwela, grade 1 kan kunana. At the age of 5 years old, nang ruginak ag-eskwela kakabsat, isu nga siyak ti kababasitan. 5 years old. Isu nga naggraduerak iti elementary, 10 years old. Diretso nak, ijay, high school, basitak pa lang, tas nga pulong atawan. Isu naggraduara kiti high school, 14 years old. Siyak pa lang ti kabasitan.
Idi mapanakag-enroll, may sanangag-enroll ki ni St. Ferdinand College, Ilaga, ni jay lugar da kapatid na Ella, exclusive school. Iho, kung na jay registrar kanya, ijay, iti enrollment, iti high school, kung nadakit kanya kun. Ito siya karuti basit, idi panawan. Ma'am, kunak, college na po. College ka, 14 years old. Yes, ma'am. Basit ka. Yes, ma'am. Ngimday ta nga basit, isuntut dumakkel. Pangarig. Amo tayo launay kakabsat. Nga iti pangarig ket dagiti banbanag. Nga adda wenno paspasamak. Ditoy alubong. Ngem gapo dagitoy nga paspasamak ditoy lubong ngem adda pakaitarusan na wenno pakaipapanan na iti makalangit akasasaad. Dayta ti pangarig. Iti bukal iti mustasa ket isut kababasitan na bukal iti amin na bukbukal. Amuyo, kasanom nga mapaniknikan, nga bukal ti mustasa ti parparang ko. Kabsat, mamati ka. Dahitoy ket bukal ti mustasa, ket kaslamat kadakkel ti bukal ti mais. Wino man eh. Mamati ka ni. Saan nga kapati-pati kakabsat? Ta iti pudpudno, abukal iti mustasa, tapnun mamati ka, weno mamati nak, ipakitam. No kasano iti kabasit na. Ti kayat na nga sawan, adda panagkuna iti nasantuan nga surat nga kuna dagiti apostol. Kasano nga maaramat dagitoy may no maaramid. Dagitoy nga banbanag. Isu nga kuna ang sungbat ni Apo tayo ng Jesucristo, no adda kumakasing dakkel wenno kasing basit laeng. Nga pamatiyo akas iti bukal iti mustasa kunana mabalin nyo nga ibagaday ta nga puno ket maparot ket maimula jiti nga tibaybay ket maaramid no adda basit nga pamatiyo akas iti kabasit iti bukal ti mustasa. Ti kayat na nga sa uwan kakabsat, dayta nga pamati, nupudpudnula unay, isungat ko na kada kayo, mamati ka kadi, nga ibagbaga kada kayo, nga daytoy nga bukal, ket bukal, iti mustasa, ket kasmet kadakkel iti bukal. Iti balatong wenno bukal, iti mais wenno ti mani. Saan nga kapati-pati? Tayti kapudno na. Iti kababasitan nga bukal nga iso ti pangarig daytoy nga intayo pagtatungtungan ket kasla kadakkel wenno kabasit laeng iti bukal ti mustasa. Isut kababasitan a bukbukal o bukal kadagiti bukbukal ngem lumangto ket isunto iti kalalangtuan. Isunto ti kalalangtuan wenno kadadakkelan na amin nga pupuon iti nateng. Ket mabalin a pagapunan wenno isunto kakabsat pagumukan dagiti tumatayab. Daytoy iti may katalo a pangarig ni Marcos maipanggep iti panagrag-o wenno panaglangto, wenno iti panagrangay. Iti daytoy a pangarig kakabsat. Isursuro ni Apo tayo nga Jesus no kasanuman iti kaliit, wenno kabasit. Iti pangarig o kay iti pagarian iti Dios. Isursuro na no kasano iti kabasit, kailit, iti pagarian iti Diyos, ngem babaen ken Jesucristo ken kadagiti adalan na,
ket lumangto ken rumang ayto ket agwarnak iti intero nga lubong aginggat saan amabilang iti kaado dagiti abuyot na amamati ken sumursurot ken kuana. Iti pangarig iti basit unay nga bukel iti mustasa ket iararig na iti pagarian iti Dios nga basit paylaeng, na ilit paylaeng, ngem gapu iti pannakabalin, iti anak na nga ni Jesu-Kristo. Ket agwarnak dayta, babaen ken kanyak, ken kadagiti adipen na. Tapnon iti kasta, amin to, nga lublubong, maiwarnak iti pagarian iti Dios, ket lumawa, ket saan tun nga mabilang dagiti maikari ken kuana. Dagiti tumatayab wenno bilbilet kakabsat ket mangiparparangarang wenno mangipalpalagap mangipadpaduyak-yak kadagiti hentil wenno awan pamati na iti Dios ngem babaen ken na po Jesus nga iti pagarian iti Dios ket awan pilpilyen na. Iti pagarian iti Dios kakabsat awan ti pilpilyen na nga ili. Kahit ko nga nalawag kada kayo dayta. Saan laeng nga dagiti ni ili dagiti Hudyo nga isudat mangibagbaga isuda laeng iti anak ti Dios. Ngem iti daytoy nga kanito iparparangarang nga dagiti bilbilet tumatayab ket isuda dagiti hentil nga awan pamati da ngem gapu ken Jesu-Kristo ti ayat dungo ken panangsalaknib iti pagarian iti Dios ket awanen ti pilpilyen na nga ili no deket sapasap saan laing nga dagiti Hudyo no deket amin nga ilili ket mairaman ken mabalin a makastrek iti pagarianen ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Pagarian iti Dios. Isu nga iti daytoy nga ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesu-Kristo kakabsat babaen ken Marcos dagiti hentil dagiti awan pamati na nga makabasbasa wenno makangkangeg iti daytoy nga pangarig mangted kadakwada wenno pakaipaayan kadakwada iti namnama ken liwliwa babaen iti daytoy a pangarig. Ado kakabsat dagiti makangegto daytoy nga pangarig nga iti pagarian iti Dios ket awanen ti pilpilyen na. No diket amin ket pasangbayan na. Mano ataw tawanen iti naglabas kakabsat idi adda nang ibaga kanyak akastoy ti kunana. No kayat mo ket umay kanto. That word dayta nga sarita wenno saw no kayat mo o may kanto. Nagbasit laeng. Nagbasit asarita wenno panao. No kayat mo o may kanto. Nagbasit asarita wenno panao ngem dayta asarita ket limang tu ken rimang ay nagtalinaed iti kaunggan iti pusok isugayam dayta ti limang to dayta gayam kakabsat iti rugrugina tapnon dayta nga kabasit asarita ngem limang to isu nga addanak iti sangwanan nyo iti daytoy nga kanito kakabsat ta saan ko nga impagarup ta dayta nga nakabasit asarita ket limang tugayam
dayta iti naymula iti kaunggak. No kayat mo, umay kanto. Nagtalinaed itit kaunggak, isung addanak ita kakabsat iti imatang yo. Ken kang runaan na iti pagarian iti Dios nga pagumumukan tayo. Adda tayo iti pagarian iti Dios nga isut pagumumukan tayo wenno papag-apunan tayo. Dayta basit launay asarita, no kayat mo ket umay kanto, ket kasta o kasla daytoy iti pagarian o pangarig iti bukel iti mustasa. Dagiti sasaon ni Jesus kakabsat, amay panggap iti pagarian na. Ta iti pagarian iti Dios ket pudno launay a maiyarig iti kababasitan a bukel ngem lumangto ket agbalindanto nga kangatuan kadakkelan wenno karangayan kadagitiam amin nga pupuon iti natnateng kakabsat. Iti kayat ko nga makita tayo iti daytoy nga pangarig. Iti relasyon dayta abukel ang timustasa ken dagiti tumatayab. Iti relasyon dayta abukel timustasa ken kadagiti tumatayab. Taday ta abukel ket lumangto. Ano na mula, di tay amo no kasano nga nagtubo, ngem babaan itintay binasa, day nga daga nga nakaimula na isutin ng nagtubuan na. Ngem amo tayo nga may salaeng iti pan nakabalin, iti adda pan nakabalin na nga isuti mang patubo dayta ken mang pabunga awan sa bali ni Apo tayo nga Jesucristo. Dayta nga bukel ket lumangto pagapunan ken pagumukan dagiti bilbilit wenno tumatayab. Ti bukel na imula awan pay ti relasyon na dayta nga tumatayab. Ngem nagtubo limangto ket dimmakel ket daytan iti gapuna tapnon dagito nga tumatayab ket pagapunan da wenno pagumukan da. Daytoy iti relasyon ken mangisuro iti kang runana wenno kapatgan na iti pagarian iti Dios. Iti pagarian ket saan lang nga balbaliwan na iti kasasa dagiti maababak ta pagbaligyan na isuda. Saan lang nga balbaliwan nati kasasa dagiti saan ang nagbaligi tapno maitanok da. Wenno dagiti babasit asaan na makitkita tapnon may pagpanpanakkel tay isuda. No diket iti relasyon iti kastoy nga kasasaad kakabsat babaan daytoy nga pagarian ni Apo. No kasano iti pannakabalin ni Apo tayo nga Jesucristo abalbaliwan iti kasasaad dagiti managbasol ket pinalinteg na isuda kas kengka ken kanya. Dagiti agbibiag laeng nga para kadagiti bagbagida ket agbiagda a para kadagiti dadduma. Dayta ti makita tayo iti naimula a bukel ket may sana haan nga agbiag dayta no isu na laeng. Uray sika dakkel man data building nga pag naidam kinyam amanen nga subdivision ngim awam ti kaduang magbibiyag kasano ka.
Dayta ti kayat na nga sa uwan, ta relasyon, dayta nga basit launay abukel, ken kadagiti tumatayab. Isu nga kakabsat, ta iti panggep, iti panagrangay, iti kamaudyanan na. Iti panggep, iti panagrangay, dayta abukel, ket saan lang agbaligi iti anyaman, nga panggep na. Wenno mapalawa iti anyaman nga kasasaad na. Ket makita iti kabaknang na. Wenno iti pagarian na. No diket no kasano daytoy nga pagarian dagiti tumatayab ket umay aghapon ken agumok no anyan to dagita nga parabor nga isut impaay ni Apo kada kayo. Wen kakabsat, pinarangay ka. Pinarangay ka ni Apo. Pinarangay tayo ni Apo. Impaay amin ni Apo ken ka kada tayo dagiti banbanag iti daytoy nga lubong. Ngem panunutem adda kasasaad iti nasantuan nga surat nga adda pinarangay ni Apo at tao, pinagbaligi, pinalaway ti kariyan niya, ngem anya ti kunaday nga tao, ita nalawan iti pagariak adu nga apit dakkel nga bodega, adut masapul hanakon nga agkurang. Isu nga bagi kunana ti bagbagi na awanen ti aramidem no ti agina na agbusog tada amin kenyam. Ngem anya ti kunan ni Apo. Wen adda amin kenyam ngem ita nga rabii alaen dayta nga biag mo papanan na amin dagita. Inyawat ni Apo, impaay ni Apo kada tayo iti amin nga kasapulan tayo. Isu nga agbiag ka saan laeng nga paraken ka, no di kat agbiag ka para kadagiti sabali. Ti relasyon, iti bukel, abasit, ket agbunga, lumangto, agbiag lumangto, ket dayta isuntot pagumukan, dagiti tumatayab. Sika dayta kabsat. Itinagan, ti Diyos Ama, Anak ken Espiritu. Amen. Ita iti panawen ti panagyaman, idaton nyo dagiti apagkapullo, karkari, sagsagot ken datdaton, apagyaman, babaen, kadagiti bank details, iti Central Methodist Church, maiparang iti screen. Ket no awan kabailan tayo nga agidaton, babaen iti online banking, mabalinan tayo nga ornungen, dagiti sagsagot tayo, tapno mamimpinsan ang maidaton. Intun mabalinen ta gumong iti gagangay a panagdaydayaw tayo. Bayat iti panangkankanta tayo iti himno ni Kristo ti Fundasyon ti Iglesia. Ket maawis kayo met kakabsat, no kasano, wenno babaan, ititin tayo panangkankanta, daytoy, nga maudi nga himnaryo tayo. Ket no da kabailan nyo, kenada kayat yu, nga dawaten wenno kadengan ken Apo. Mabalin nyo mo ti umasideg, no nyaman dagiti kayat yu, nga ipagyaman ken kuana, mabalin nyo mo ti umay dito sangwanan. Ni Cristo ti fundasyon ti Iglesia tayo, imay manipod langit ang sapul ken kuanan, agparang akas novya nasbut idaranan, nabugwan iti danum ken ti met sa una.
nagkaputunggal na siyang tattao imay da. May sa pamatiken panakayanan, may sa ataraw na espirituan, may sa namnamaken, may sa anagan. Adut bigat ken panugpek-pekat ken gubat, amin pagdalanan ng emisut mga bat. Awaten at bendisyon ken dakeladayan, rag-rag sa ken lital na anailan. Wena po, kasi ti panangrambak mi iti daytoy nga ili, iti panakawaya-waya. Rambakan mi, iti panakawaya-waya mi babaan ken basol, nga isut ng parparigat, wenno isut na kaikawaran mi. Ngem babaen iti ayat mo, O Diyos, natay tibugbugtong nga anak mo tapno ni ti kasta. Waya-wayaan na kami ken ikan na kami iti biyag. Isu nga iti daytoy nga kanito iti panakawaya-waya, O Dios, adtoy kami. Ngagrukbab iti sangwanam, agyamyaman ken kagaputi kaasim, pamakawan, ken iti panang bilang mo, istagtunggal may sa kada kami, nga paset itatan iti pagariam. Tapudno launay, nga saan nga imay ni Kristo, para kadagiti nalintag, no di ka timay dito nga lubong, para kanyak nga managbasol, wenno para kada kami nga managbasol. Pudno launay nga awan o apo, iti may limang mekan ka. Ngayon babaan iti kastoy nga kasasaad, sapay kumao apo. Ta iting kami panagdaydayaw kat may kari kami, wenno iti asidigmagan ka, kat silulukat day tadakulap mo tapnom awatem titunggal maysa no anyaman na apo iti pagyamanan kastamat no anyaman dagiti ni kayat da adaw dawaten ken ka. O Diyos, agyaman kami kadagiti sasaum nga isut mang patibker ken isu o apo iti mang padakkel, mang parangay, mang patalged, kadagiti pamati mi. Tapudno launay, nga iti daytoy nga kanito, wenno ti kastoy nga kasasaad, addan tumabalen, o apo, nga mangliliwa kada kami, tapudno launay, nga iti kasasaad mi. Ket adtoy kami, ngagsapsapul, o apo, iti mabalin mi nga pagumukan. Wena po, dagitoy nga sagsagot, dagitoy nga anak mo. Agiyaman kami. Dagitoy nga pagkapulo. Dagitoy nga datdaton o hapo bendisyon ng kuma. Tapnon maramat mi, no kasanupay nga mapalawa iti pagariyam. Kenang nangro na dagitoy nga pinagtalkam o apo nga anak mo. Nga isu dati nakapadas, pinarangay mo, iti pinagbibiyag da. Isu nga da kami nga kankanayon. Nga ipulang dagitoy nga banbanag taam mo milaunay, nga saan na kami nga pinagkurang. Bendisyonan, iti bibiyag pampamilya, gan kastamat dagiti pagsapulan dagitoy nga anak mo.
Ken nadupay dagiti kakabsat nga awan dagiti pampamilya da ditoy. Dagiti daddo mga kamkaming ti pampamilya da ket addada sabsabali nga nasyon tapno nagsakripisyo da o Dios nga may sina tapnon aramatin da iti dagiti pigsada ken dagiti anyaman nga patulod mo kan kuada nga agaramit agsapol para kadagiti pampamilya da. Si kangarod met apo ti mangsalaknib mangliwliwa ken kastama ti mangpatalged dagiti panagbibiyag da. No man pa'y adayuda kadagiti pampamilyada. Agyaman kami, o Apo, gapu kadagiti ni anak mo, nga pinaimbag mo kadagiti saksakitenda. Agyaman kami kadagiti anak mong nga simmangbay, iti panagkasangay wenno ti aldaw, iti kalaysada. Sapay kuma. Tasika iti mangparik na nga kanayon kadakwada, iti panakatalged, panang liliwa ken iti kaadam kadakwada. No kasano iti panagyamanam iti tunggal maysa nga dadtoy kada kami. Kadagiti sagsagot, kadagiti nalakami nga gapukan ka. Dagiti baligi no anyaman dagitoy o Apo. Kas kuma dagitoy nga anak mo dati sangwanam. Amumi Apo nga adu dagiti pagyamanan da, adu met dagiti dawdawaten dakeng ka. Daytoy Apo iti karkararag mi nga nagitoy nga anak mo ket bendisyonam ipaay mo karud kadakwada o Apo no anyaman dagiti kasapulan da no anyaman Apo dagiti anyaman nga keddeng dakeng ka sapay ko mata patgam taam mo milaunay asika iti Dios mi ama managayat managparabor ken manakabalin amin. Iti daytoy nga iglesiam bendisyonam. Iti daytoy nga gimong iti tunggal gimong. Iti daytoy nga nasyon, iti daytoy nga lubong sika iti namnamain mi. Tapnon iti kaddam kada kami o Apo, awan to ti pagamakan mi, awan to ti pagbutngan mi. Tadda nga rod Diyos aman nakabalin nga isot mga alwad kada kami. Agiyaman kami keng kaapo, agiyaman kami. Taitapay laeng amumin. Nga nyaman nagitikid daw may kas kuma itikid daw. Nga paimbagem dagtem amin nga addaan. Saksakitinda. Ikam itikaradkadda. Si kangarod. Apo tim mangipaay no anyan tuman. Dagiti kasapulan da. Iti inal daw. Iti panagbibiyag da. Dagitoy iti dawat mi. Ken panagyamanan mi. Itinagan ni Jesus. Amen at amen. Tumakder tayo amin kakabsat. Diyos at akin kwa na makikalaysa saan na baybayan dinanto panawan o Apo ikan na pagkasya na wadwan tapno magunod min total na dita gloria. Amen. Iyo makenan akuma kwen Espiritu liliwan dayawem nga ipangruna di langit ken di dagat. Amen. Kakabsat ko ken ayatek unay ida. Ita ket intayo nga rod lakamen wenno awaten iti panamendisyon iti Dios Ama nga adda sa dilangit. Iti ayat ken panangsalaknib panangisalakan ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti kankanayon nga kaadda kada kayo wenno kada tayo iti nasantuan nga Espiritu
Amang ipaay iti talna, talgad kan liwliwa, isukumat maadda kada tayo, ita ken iti agnanayon nga wan enggana. Amen.